Palaw. Hello guys, pangkabit simbaan. See you next time guys. Pangkamitatan. Diba guys? Pangkamitata guys. Pangkamitata guys. Guys, pangkamitata. Kita yung daan, bato-bato da. Kasi malapit na kami sa simbaan. Kunting kuwan na lang, pag na. Guys. Thank you guys. Bye. Bye-bye guys. Bye-bye. Bye guys. Guys. Dito na kami sa bangir. Hello guys. Malapit na kami sa simbaan. Kaya ang daming tao. Kaya nga. Maggalas ka.